Tere, te vaatate Eesti Kaitseliidu 100. aastal pühendatud saatesarja 7. saadet. Me tahaksime alustada meie sügishooaega saatega sellest, et viime teid admiral Pitka luureretkele. Ja vaatame, kuidas need võistlused kulgesid. Tegemist on maailma militaarvõistlustes kuuldavasti ühe kõige raskema luurevõistlusega üleüldse. Ja miks ma teen selle saate sissejuhatuse just nimelt selle koha peal? Aga sellepärast, et see on omamoodi legendaarne paik, kus kohast kõik võistkonnad läksid miinisadamasse laevadele ja pärast randusite Sandiga Salmistu rannas. Siin samas okupatsioonide muuseumi all oli aga ka Erna Seltsi kontor ja siin samas on Kaitseliidu peastaab. Ilma Kaitseliiduta ei toimu mitte ükski admiral Pitka luurevõistlus, ja omal ajal ei toimunud ka mitte ükski Erna retk. Augustiku alguses asusid Jõgevamaal rahvusvahelisel admiral Pitka luurevõistlusel esikohta püüdma kokku 29 võistkonda Eestist, Soomest, Poolast, Taanist, USA-st, Leedust, Bosnia ja Hertsegoviinast, Rootsist, Lätist, Itaaliast ja Suurbritanniast. Võistluse peakorraldaja on Eesti Kaitseliit. Kaasati ka Kaitsevägi, Erna Selts ning Laskurliit. Traditsiooniliselt kutsutakse kohtunikeks Soomest, aga ka Rootsist ja Norrast pärit ÜRO rahuvalvejõududest teeninud kogenud sõjaväelased. Admiral Pitka luurevõistluse eesmärgiks on mõõta kaugluurepatrullide väljaõppetaset, varustust ning kindlasti ka võitlusmoraali reaalsele lahingolukorrale võimalikult lähedastes tingimustes. Good luck. Võistkonnad lähevad sel aastal teele 30. juulil lõõskava päikese all tõelises Aafrika kõrbekuumuses. Startide vahe on täpselt 10 minutit. Kõik teavad, et ees seisab 4 päeva jooksul võistkondadel minimaalselt 100-kilomeetrine, aga tõenäoliselt paar 30 kilometrit pikemgi kurnamismatk, kus aja peale tuleb liikuda kontrollpunktis kontrollpunkti, vältides vastutõgevust. Saades aga päikese käest metsa alla varjule, pole olukord sugugi parem, seal on sääsed, parmud, kihulased ja vähemalt sama palav. Külma närvi ja jääge meiega. Muide, ränkrasketele võistlusoludele vaatamata on tung Pitka retkele alati suur. Osalemisõiguse saamiseks tuleb näidata väga häid tulemusi mitmel eelneval võistlusel, seal hulgas talvel, Utria Dessandil. Paljud kaitseliitlased, kes admiral Pitka luurevõistlus korraldavad, on eelnevalt käinud ka ise Erna retkedel võistlemas. Ning seda juba palju aastaid. Sama lugu on kohtunikega. Mitu aastat olete Pitka retkel käinud? Esimene korda oli 90-lukude loppupoolel. Poolelle siis olen ne ikä aasta olen käynyt, aga ehkä keskimiseltä ikä teine aasta olen. Ja jopa kun se oli vielä Erna nimellä, aga no pitkässä olen käynyt kahden. Kas on minkä vahe ka Erna retkel ja Pitka retkel? No täpselt mä en oska öeltä. Minun mielestä Erna oli natukke raskemme vöistelijätelle, että se oli, no minun mielestä oli pikkem ja siis ne kaikki tööt, missä piti eri ryhmät tehdä sen, oli minun mielestä raskemmat. Kas oli väga raske saada siia Soome kohtunike? Ma olen saanud aru, et eriti ne kohtunikud tuli laka hästi, et nendel on sellainen väga hea ryhmä, että ne tuntevat hästi teine teise ja selleperäst saavat väga kergesti ryhmä kokku. Et ainut meillä oli natukin raske saada se opfuori, missä on yksi ryhmä. Se oli sellainen ryhmä, kun ei niin hästi ei leitnut inimesiä. Opfor on siis vastutegevus? Ja täpselt se on vastutegevus. Suomalaisten on huvi tulla siihen, että on mitäkin sellist hea asia, missä saamme tehdä koos. Meillä on niin heat suhet niin Suomen kuin Eesti vahelle. Ja olemme saaneet arukaa, että eestalaiset tuntevat saman muotin. Ennen startti tehakse võistkondadele varustuse kontroll. Lisäksi relvadele ja padrunitele peab olema kaasas võistkonnal ka raadiojaam, ronimisköijät karabiinidega, isiklik pussnuga, tasku- või pealambid, esmaabipakid, isiklik toit ja veepudel, ning see pole sugugi veel kõik. Vett juuakse dehüdreerumise vältimiseks palju, aga see tuleb enamasti kõik higina välja, nii-öelda põlsa taha minemiseks väga sagedasti asja polegi. Tuletegemine on sel aastal rangelt keelatud, nagu ka suitsetamine, muide kogu retke vältel. Kogenumad võistlejad oskavad oma jalguga kuuma ilmaga sõdurisaabastes kaitsta. Kogenematutele õpetab aga džunglipalavus varsti, milles nad eksisid. Millised kontrollpunktid tee peal on, milliseid ülesandeid nad peavad lahendama? No siin on praegu just ongi, kui me näeme minu selja tagasel seina peal, on ka skeem laivis ja nad on praegu seal veetakistuse ületamise punktis. Järgmine on siis öine laskmine
ja siis seal tuleb rivurada pidi katastroofimeditsiin, luure ülesanne, siis on küber ülesanne, seal pioneeri ülesanne ja nii edasi, nii edasi. Et kuni ta siis reedel lõpeb see võistlus. Maailma üheks raskemaks militaarvõistluseks peetava pitka retkel olid sel aastal ilmastikuolud ja retke võistlusgraafik nii rasked, et juba esimese ööpäeva jooksul katkestas võistluse 29. võistkonnast 8. Peamiseks põhjuseks olidki erakordsed ilmastikuolud. Paljudes meeskondades langes välja üks liige ja edasi liiguti kolme liikmelisena. Pitka retke reeglid ütlevad, et kolme liikmeline võistkond saab edasi tegutseda. Kui aga terviserikkega või vigastusega langevad välja kaks liiget neljast, siis loetakse terve meeskond võistluse katkestanuks. Muide, iseäraliselt huvitav on, et karmide meeste mängus, kus vaheta vahel füüsiliste võimete ammendamisel liigutakse edasi vaid tahtejõudujel, ei katkestanud ükski retkel osalevast viiest Eesti naisest. Et on olnud väga-väga raske võistlus, aga vaim on siiski ergas ja füüsis on ka täitsa ergas, mida üles, see ülesanne näitas, et jaksasime küll. Juh. Kas te olete kõik ühest malevast või millisest ringkonnast? Võruma ringkonnast. Ja, Võruma ringkond ja siis mina olen muidu naiskudukaitse esinaine ja siis Võruma ringkonna naiskudukaitsed kutsusid mind oma tiimi. Sellise auosaliseks sain, et mind võeti ka kampa. Kas on esimene pitka võistlus või utria võistlus teil? Utrial oleme me osalenud mõned meist, aga pitka on esimene. Pitka esimene. Pitka esimene utria on ka olnud. Ja mina olen varasemalt käinud Erna retkel, kui oli veel pitka, enne pitka retke, siis oli Erna retke, mina osalesin seal ühe korra. Utria me lõpetasime vähemalt, mitte kohale küll ei tulnud, aga arvestades selle raskust, siis me olime rahul, et me vähemalt lõpetasime. No üldiselt on ikkagi niimoodi, et need seda sorti võistlused on väga-väga rasked ja ikkagi enne kõike kõik ülesanded ja ka rada on tehtud sellised meeste ja mitte lihtsalt meeste, vaid eriti ägedate ja karmide meeste jaoks, nii et kuigi meil on mitmed trumbid loomulikult meeste ees, ehk siis tahtejõud, visadus, nutikus ja nii edasi, aga füüsisest tihti peale tuleb puudu, et siis noh, me kompenseerime seda nende eel nimetatud asjadega. Ma arvan isegi, et meil on see jonnakus ja tahe teine võibolla veel suurem kui teistel. Ja ma arvan, et naistel on võlu ja meestele jääb see au siis võita. Mehed siin kommenteerisid, et kui ronisid üles mäkke, et vaata, kus et pisik või lühikene kasv, et osutub tegelikult nagu väga vajalikuks, et väga, väga hea on nagu mäest üles vudida, et kuidas te tunnete, on teil ka mingeid eeliseid? Kindlasti, kus on vaja, näiteks meil oli vaja vedada kanderaamil, siis on meil hea, kui meil on mõned väiksemad liikmed, et keda on kergem vedada. Meeste puhul on kindlasti see raskem valida, et kes neist nüüd väiksem on. Ja, et meil on väga hea tiim, nii et kõik raskused, kui ka tulevad, siis ilusti ületatud ja vapralt edasi. Jah, lõpun igatahes. Võistluste teise päeva lõunaks saabutakse kontrollpunkti Foxtrot, mis on nõnda nimetatud lahtine kontrollpunkt, kuhu pääsevad liigiga pealtvaatajad, sugulased, tuttavad ja teised huvilised. Taas 10-minutiliste vahedega lähevad võistlejad rajale, kus neil tuleb läbida mitmeid füüsiliselt väga pingutavaid katseid. Näiteks kontrollitakse osavust, visata täpselt granaati või pussnoaga märki. Kui ei taba, on karistuseks jooks trahviringidel. Kõike seda tehakse loomulikult aja peale. Ärge unustage, et neile katsetele eelne suunet öö, kus tormati kontrollpunktis kontrollpunkti ja lähendati samuti mitmesuguseid ülesandeid ning kus palju konkurente juba välja kukkus. Kuidas tunne on, kas jalad peavad vastu? Ütleme nii, et see kolme punktiga seal mingi 60-70 kilometrit see hakkab ikka jalgadele. Siia maa need jalad kuivad, kuni selle punktini. Nüüd enam ei ole. Palju plaastrit on kulunud, mitu meetrit? Ma ei oska nii väikseid numbreid öeldagi isegi meetrites. Kuidas selle raja raskusaste oli, et kas mingi moment hakkas ka üle jõu käima? No ikka oli, jah. Me oleme küll siin mõned korrad juba ikka käinud igal pool võistlustel, aga no meile on ka ikka no liig, mis liig. See raske on ikka, väga raske on praegu. Kas kuumus teeb nagu rohkem liiga või siis, et on tõesti rada raske? Kuumusega saaks hakkama, aga aega on niivõrd vähe igal pool jõudmiseks, et lihtsalt ei jõua aega. Kuidagi äda vaeva kogu aeg. Tundub, et kontrollpunktis Foxtrot võetakse võistlejatelt viimane jõuvaru. Aga ees on veel võistluse kaks ööpäeva. Ja märjad jalanõud on teatagi jalgade vaenlased. Raja kõrvalt ei tohi toetusmeeskonnad võistlejatele ka muud anda kui ainult joogivett.
See on mul kolmas pitka ja neli utriat on tehtud. Kuidas nüüd võrreldes eelmiste pitkadega see raskusaste siin praegu on? Et on teise päeva õhtu ja mõned kontrollpunktid juba läbitud. No raske on see kuumus. Esimesel pitkal Võrumaal siis oli samamoodi oli selline kuum ilm ja palju katkestajaid oli, et sel aastal tulime Toompea malekonnaga kaheksandaks. Aga tänavu aasta on lisaks selle kuumusele on ka distantsid on väga pikad ja ajaline see aken on väga väike, et kuhu jõudma peab kontrollpunkti, et kipume ilinema igale poole ja ei saa ülesandele. Kuidas muidu tervis vastu peab? Kas jalad on okei või siis on mitu meetrit plaastrit kulunud? No, eks seda plaastrit ikka kulub, et jalad on nii nagu ka igal sellisel võistlusel, et küüned vahetuvad ja pärast võistlust. Ja selline ta on, et tuleb kannatada. Aga kui see võistlus on nii raske, et mis siin nagu igal aastal toob sellele võistlusele? No, hea seltskond on ja hea tiim on ja järjest iga aasta on erinevad ülesanded huvitavad ennast proovile panna, et see on ikkagi selline võimete tipp sellisel võistlusel osaleda. Kaks päeva on ees, et loodad, et jalad kujuvad ära või vorm saab kuivaks? Oi, sellise ilmaga jalad kujuvad järgmises kontrollpunktis on juba kõik kuiv. Et eelmine aasta oli, kus peaaegu iga päev tuli padu vihma, siis oli raske. Et praegu on isegi hea tunne, et kui oled üleni märg, siis jahutab keha. Korraldustiim on sunnitud vahepeal võistlustrassi kulgemist korrigeerima, kuna suurem osa meeskondi lihtsalt ei suuda ette nähtud ajaga kõiki kontrollpunkte läbida. Kuidas Erna Reik üleüldse alguse sai? See sai sõja ajaloo huvilistest, kes uurisid seda teise maailmasõja ajalugu ja siis püüdsid käia seda sama rada mööda, mida siis Erna võitlusgrupp käis ja tegid seda alguses matkana läbi, siis tulid sinna soomlased veel punti ja sellest kujuneski niimoodi kahe aasta jooksul välja siis võistlus. Kui palju täna on siin pitkaretk staabis inimesi, et palju on korraldusega seotud? No korraldusega on siin ikka üks paarsada inimest seotud. Siin konkreetselt siin staabis on siis erinevad staabi elementid esindatud. Kõik side, operatiiv, luure, tagala, eriti tähtis. Nii et nemad istuvad sinna arvutite taga, planeerivad, koordineerivad oma tööd ja suurem seltskond on kõik väljas põllu peal. Mis hoiab vabatahtlike siin selle võistluse juures? See on, võib ütelda, et Erna või pitka on haigus. Et kui sa juba korra oled siin ära käinud, siis sa tahad järgne aasta jälle tagasi tulla. Olgugi, et vahetult peale seda võistlust nii mõnigi mees ütleb, et ei, nüüd aitab, rohkem ei tule. Aga järgmine aasta, kui augusti algus läheneb, siis veri vemmeldab ja tullakse ikkagi. Ja päris kõrge vanus on ju, käivad siin inimesed. Et Erna Rätkel olen ma osaleja olnud, pitkal olen olnud korraldaja. Aga kui neid võistlusi võrrelda, siis ma ei oskagi võrrelda. Sest kui oled osaleja, tunned ühtmoodi tunne, et oled korraldajale teistmoodi tunne. Aga iga kord ja igasse võistlusesse me oleme tiimiga suhtunud väga tõsiselt. Niimoodi, et ja teha sellist punkti ja ehitada seda üles, see ei ole üldse kerge töö. Me oleme siin mitu päeva olnud 12 mehega. Te olete siis Järvamaleva meeskonnas? Just, aga on mul abilisi Raplast ja Erna Seltsist. Üks ei tee sellist asja. Mis teid hoiab nagu selle pitka retke korraldamise juures, et kui Major Morel ütles, et pitka on haigus, et kuidas teie selle peale reageerite? Noh, jah, ega ta väga mööda ei pannudki, aga just see sama see vennaskonna tunne. Rajal olles neljakesi meeste koos, siin samas korraldades seda asja nende meeste heaks, kes on rajal, siis see vaev tasub lihtsalt valamist. Võistlus jätkub ka öösel, kurramismäng muutub aina pingelisemaks. Kui silmad ees ujuvad juba rohelised rõngad, on aeg hakata meeskondadele andma nuputamisülesandeid. Loomulikult tuleb lahendus leida aja peale.
Mis ülesannete lahendasite? Loogika ülesannete. Mis see tähendab loogika? Tähendab seda, et tuli ülesannete. Aru saada. Loogiliselt aru saada. Aga tundus nii esmapilgul nii lihtne. Ja siis ei julgenud kõik kiiresti öelda. Oiget vastust, kuigi me teadsime, ma olen viie sekkiga. Kule pikk, mida sa seletad? Tavai, jõudu. Külma nervi ja teaga meiega. Järgmise punkti näeme. Maja Rarik, me oleme punktis hotel, et mis on siin võistkondade ülesanne? See punkt on nüüd põhiliselt juhtimisalane või nii-öelda meeskonna tööga leida lahendus mõtte ülesandele. Ehk nad peavad kinnitama ühte reeglit, mis neile ette antakse nelja kaardi abiga, valides siis kaks õiget kaarti välja ja ümber keerates. Ülesanne tundub praegu olevat küllaltki raske. Ilmselt on siin kaks probleemi, et enamus inimesi ei loe ju emakeeles seda ingliskeelset ülesannet, mis on küllalt keeruline. Ja teine probleem on see, et nad on väsinud ja eks see kuumus on ikka nii-öelda mõtlemisvõimet veidike vähendanud. Aga esialgu ei tundu, et kellegil nagu ülesanne lahendamata jääks, et ikka saavad kõik edasi? Jaa, noh, kõik ei lahenda lihtsalt ülesannet õigesti ära ja saavad sellega siis karistuspunktid. Aga on ka palju võistkondi, kes saavad hakkama väga edukalt ja väga kiiresti. Öises kontrollpunktis meenub paljudele, kui tähtis on oma füüsilise keha eest hoolt kanda. Kuigi kurnatusest tahaks lihtsalt ajal, kui päike nii intensiivselt ei kõrvelta, põõsa alla pikali visata ja kas või 4-5 tundi magada. Aga üle tunni ei saa korraga und mitte keegi ning sedagi vaid juhul, kui kontrollpunkti jõuti ette nähtust varem. Võistlus aga jätkub. Reede varahommikul jõuavad veel rajal püsivad meeskonnad ja üks naiskond laiusele. Osa neist saab varavalges kohale jõuda isegi korraks saabastest ja vormirõivastest välja rabeleda ning enne päevakuumust suigatada. Teised, kel tee peal on läinud rohkem aega, valivad kohale jõudmiseks otse tee üle tuules lainetavate viljapõldude. Eestimaa loodus on ju suvel lausa oivaline. Sersant Krüüts, et siin on järgmine kontrollpunkt, et mida siin võistkonnad peavad lahendama või millised ülesanded neil on? No, siin on sidalane ülesanne, et ta on paperi peal ette valmistatud. Neil on ette antud üks kodeeritud teade, tuleb lahti kodeerida see asi ja siis antud informatsioon kanda kaardile, õigele kaardile. Palju siit võistkondi juba läbi on käinud? 12-13 umbes. Kas kõik on hakkama saanud, kas on ära lahendatud või on kõvasti miinuseid tulnud? Ütleme nii, et päris 100%-liselt õigid vastuseid on siia mõni kolm. Nii siis, ka viimases kontrollpunktis ootab ees nuputamisülesanne. Mõnele saab sellest pettumus, teisele tuju tõstav õnnestumine. Pidime väsinud peadega määrama siis kaardi peal ära ühe asukoha. Pidime enne seda asukoha dekodeerima, mis üksus, mis tal iga on. Ja oleks äärepealt läinud valest, aga õnneks Marko Heinmäe veebel päästis meid viimase hetkel, ütles, et vale kaart poisid. Ja vist panime õige kaardi peale nüüd. Arvad, et läks hästi. Kuidas öö on meil möödunud? Öö möödus niimoodi, et magasime. Me ainu esimene pitka, kus pole võtnud kaasa mitte ühtegi sooja riiet. Kõik, mis mul seljas on, see ongi mul kaasas. Magasime põõs all ja kaisus. Aga natukene jahe oli. Aga meil on üks, nelja peal on üks termokile. Nii et selle all me neljakesi lõdisesime ja see minusti magata ikka muned. Et mitu tundi magada saite? See öö saime vist üks tund magada, aga luurealas me saime siin, no, kombineerisime. Siis saime ikkagi natuke rohkem, aga eks seal see pinge oli ka suurem nagu. Finish terendab nagu silme ees, et lõpujooksuks veel jõudu jaks on. Ainult lõpujooksuks jätkubki, rohkem jätku. Ainult tahte jõud, mingid muid jõudusid siin enam ei ole. Kuidas öö möödus muidu? Mis me tegime öösel? Magasime. Kõndisime ja tund aega magasime ja siis läks muista punkti. Lõpuks ometi jõutakse finishi sirgele. Norralases kohtunik annab siingi iga 10 minuti tagant vilega järjekorras ootavatele võistkondadele stardikäsu viimasele jooksule. Distantsiks on 4 kilomeetrit, mööda maanteed ja maantajalsed heinamaad, kuni laiuse ordulinnuse varemiteni. How many years you have been as a judge here in Pitka competition or you been at Erna also? Yes, my first time was in the year 2000. Why you are coming here as a volunteer, like why are you coming here to be a judge, like voluntarily in this competition?
So I like the country and the competition, and I like I met so many friends here, so that's why. So as Major Morel said, that Pitka is a sickness. Do you think so too? Yeah, this is, you can call it a sickness. Yes, yes. To come here every year. Every year, yes. Kindluse müüride vahel on aga taas varustuse kontroll, kus nõutud varustuselementid ja relvad peavad meeskonnal kõik alles olema. Loomulikult tehakse ka relvad ohutuskontroll, kuidas siis muidu. Kaitseliidu ülem kindralmajor Meelis Kiili surub igal võistel isiklikult kätt, tänab ja kiidab tublimaid. Aga võistkond aina saabub ja saabub ning tulikuum ilm pole nelja päevaga sugugi leevemaks muutunud. Nagu öeldud, võistlustrassi pikkus oli linnulennult 100 kilomeetrit. Jääb vaid osalejate käest veel korra küsida, mis siis sunnib neid väga erinevad siviilelu taustaga kaitseliitlasi end igal aastal taas ja taas inimvõimete piiril proovile panema. Sest nii on see toimunud juba veerand sajandit igal suvel. Oled sa kaalunud, palju su seljakott kaalub? Ma arvan, et koos relva ja püstoliga võis olla kuskil seal 18 kilo. Aga seljakott ise oli seal kuskil 11 kilo. Olele palju vett oli. Kas oli ka see lõpp nüüd väga raske? Meil oli väga hea motivatsioon. Et ma ei saa öelda, et raske oli. Me olime väga erksad, jõudu oli. Et jõudu jäi veel natuke ülegi. Aga noh, ütleme viimase piiri peale suht, aga jõudsime. Kuidas ülesanded tundusid, et enam-vähem lahendasite kõik ära? Üks ülesand oli, millest siiamaani aru ei saa, kas meil läks hästi või halvasti, kuidagi tegime ta ära, aga muidu oli täitsa head ja ägedad ülesanded. Et erilised, me oleme erilised takistusriba fännid ka. Et see oli küll see, mis oli palju ilusaid eredaid hetkises võistluses tegitas. Sa oled aastaid käinud nüüd Pitkal ja Utrial, et mis siin toob nendele võistlustele ikka ja jälle? No eks see Jürgen jälle elistab, et kuule ava, Pitkal lähme või? Või Utrial lähme või? No, ja, ei oska öelda. Ja. Eks mind natukene ise on puht saavutuse poolest on kripeldanud ka see, et ma olen mingis 4 või 5 korda saan 4. kohti. Ja nagu ühe korra oleks ilus korra sinna poodiumi peale ka see raske viimane samm asuda. Et see on natuke siuke isiklik nii-öelda ambitsioon, mille pärast ma ennast siin natuke pitsutan ka. Airi, kuidas sa hindad naiskodukaitse võistkonna seda sooritust nüüd sellel pitkaretkel? No ma arvan, et meil läks täiesti suurepäraselt, et võistlus oli väga raske, paljud võistkonnad katkestasid, et meil sellist mõtet isegi mitte peas ei olnud, et meil oli kindel teadmine, et me igal juhul teeme selle võistluse läbi ja nii ka läks, et oleme väga rahul ja ma usun, et kõik sooritused, mida me tegime, olid ka väga head või natuke üle selle. Kuidas oli meestega võidu joosta, et kas oli raskem? Ei, no ma pidin neid järgi ootama. Et olid väledamad jalad? Jah. Aga kuidas nende kontrollpunktidega hakkama saite, et kas nagu naised on pea või see mehed on pea ja naised on kael? Ei, ma arvan nendesse kontrollpunktidesse, kus me jõudsime, et saime kõik ühisel koostöö tulemusel, saime need tehtud väga hästi. Kuidas ise rahule jääd võistlusega? Praegu finissis ütlen, et väga hea tunne on. Mis siin tähendab tulema sellisele raskele võistlusele nagu pitka luureretk? Õlle hind on nii kõrgeks läinud, et peab midagi muud tegema. Ei jaksa enam poes käia seda õlut vastmus, peab siin jooksma tulema. Tervislikud eluviisid. See on järelikult poliitika on õnnestunud igati. Kas siis täna õhtul tähendab see, et koju minnes, et avad mineraalveepudeli, mitte külma õlle? Arvatavasti küll, jah. Et ühe õlle olen siiski raatsinud siin oma raskesti teenitud palgast osta, et pärast saunas meestega ära juua, aga ka õhtul, jah. Ja homme on juba uued asjad, et homme peab juba pilli mängima, ei saa siin midagi pidutseda. Mis pilli sa mängid? Trompetit. Kus kohas? Õpin Eesti Muusikateatri Akadeemias. Neid oli raske, ma ei tea, ma olen käinud just koos Ernade ja Pitkadega kokku äkki üle 14 korra, siis see ilm täna oli tegelikult ikkagi karm. Et sellise palavusega, kus päevasel ajal metsas tegelikult õhki liigu üldse ja üldises pildis oli samamoodi suhteliselt tuulevaikne vähemalt metsades, siis ülimalt nagu palav ja kurnav. Muidugi rajal on korduvalt hetki, nii-öelda nagu võimselt kõik pikamaa maratonarid teavad, et küsivad endalt rajal olles, miks ma siia tulin.
aga tegelikult start ja finish on see, mis on, see on selline emotsioon. Iga võistlusega õpime midagi, midagi teeme valesti. See, on, see võistlus on minul ajaloos esimest korda, kus mul on jalad tõesti sellises seisukorras, kus mul ongi nad korras. Ma olen selle 14 aastaga leidnud sobiva lahenduse, kui tihedalt tuleb sokke vahetada, mida tuleb lasterdada ja nii edasi. Alati on õppida ükskõik kui palju, isegi kui samasugust üles need tehes, ikkagi alati saab paremaks. Mida sa muidu päris elus teed? Olen ehitusinsener. Praegu projekteerin ja ehitan Tallinna lennujaamale parkimismaja. Laiusel lõppenud rahvusvahelise admiral pikka luurevõistluse võitis Eesti kaitseväe skautspataljoni meeskond. Teiseks tuli Kaitseliidu Järva malev, Tallinna maleva Kalevi malevkonna ja võistlejad said teenitud kolmanda koha. Täiskoosseisus nelja liikmelisena lõpetanud naiskodukaitse võistkond sai meesvõistlejate seas 17. koha. Parim välisriigi võistkond oli erikois Raja Jäägeri Gilda Soomest, kes saavutas 7. koha. Pitka retk toimub igal aastal erinevas Eesti piirkonnas, et vähendada Eesti võistkondade koduväljaku eelist. Ometi tundub, et koduma metsad ja väljad soosivad ikka omasid. Selline oli admiral Pitka luurevõistlus 2018. Kas võistlus õnnestus? Alati saab paremini teha ja järgmine aasta teeme jälle paremini. Eks see ole selline, selline õpituvastuste leidmine praegu ja paremaks muutmine. Aga nagu te näete, võistkonnad saabuvad, võistkonnad on elus ja terved, lahingkaotused ei ole, nii et, et harju keskmine. Et korraldustiimiga saab igatpidi rahul olla? Alati saab korraldustiimiga rahul olla, alati saab korraldustiimidele öelda, et saab veel paremini. Ja alati teeme ka paremini. Siin olete suhelnud mõningate võistkondadega ka, et kuidas võistkondade tagasiside on teile kui Kaitseliidu ülemale tulnud? See on hea on näha seda emotsiooni ja just, et see, et sellises seisus, kui tullakse, siis emotsioon on värske ja inimesed on otsekohesed, nii et oleme saanud head tagasisidet, kuid oleme ka saanud tagasisidet nendest kitsaskohtadest, millest tuleb, mida tuleb järgmine aasta vältida. Kuidas te hindate kogu seda ilmastiku sellel aastal, et kas see on raskendav asjaolu? No ilm on kas sõduri vaenlane või sõber. Eks ta see aasta põhjamaalastele oli ta keeruline, raske. Et päris ekstreemsed olud, aga teisest küljest, eks ta olegi, me peame olema ju valmis tegutsema ükskõik mis ilmastikutingimustes, nii et iga aasta on ilmastikutingimused erinevad, see aasta läks nii, oli kuum ja oli raske.